Kawan den ko ndak tahu nyo den sadang bakuliah selebriti. Halo, assalamualaikum Kak Rina. Waalaikumsalam, Jal. Di ma ang kini, Jal? Sadang bajajo mancari durian, Kak, ha. Ko ha, di simpang ompek dokek rumah si Ati. A kaba tu, Kak? Kebetulan bona, Jal. Durian uni lorak galeh cako malam, jatuahnyo 13 satangah buah. Baa lo caronyo jatuah 13 satangah buah tu, Kak? Kini ko a nan ndak bisa dek ang, Jal, kuciang se bisa manggonggong. Iko yo bona tajadi atau baa ko? Heran lo den ha. Ado kuciang bisa manggonggong tu, sanak? Yo baa caronyo, Kak? Penasaran lo den ha. Sabolah tingga, Jal, tu jadi satangahnyo nak ang dak? Baa lo kok saparonyo jatuah, Kak? Baa lo ajaknyo tu? Digigik tupai, Jal. Den pikia kok baa lo jatuah saparo cako, Kak? Banyak bona nan dimakan tupai, Jal. Durian, duku, rambutan, manggih, ati den. Eh, Kak, di ma sabananyo, Kak, latak ati tu dek bisa dimakan tupai lo bagai itu, ciek lai itu porak atau pasa buah? Lengkap isi tadonga dek den mah. Ati uni dibaoknyo sabolah dek tupai jantan pamabuak tuak tu, Jal, ah. Dek Darudi, Kak. Jadi dek kalian nak, Ni Rina ko baru corai jo lakinyo. Lakinyo ko nak suko na pajudi, suko na mabuak. Tu jagolah siang. Lah jago nak, kama dek kalian pai lah, pajak. Itu bonanyo, Jal. Patuiklah banyak tupai di porak akak kini yo. Tukang tembak tupai nyo ndak ado lah, eh. Bisa jadi sih, Jal. Deh, nyan jo leh ang jopuik salah durian uni beko dih. Ah, jadi, Kak. Sudah iko den jopuik, Kak. Ah, yo, Kak. Waalaikumsalam. Eh, ado-ado se. Deh, Nana, jan kojuak an Om di tu, beko tarabo dek Om, ndak tolok Om ganti doh, nah. Jo a Om ganti tu? Jo boneka mampang Om ganti bekonyo. Ndak nio Nana bantuak tuyul dek Om. Deh, iyolah, nah. Eh, baa dek bastop Om di tongah jalan ko? Iyo, takah durian Om kini. Iyo, Nana. Baa tu? Bara Om boli durian? Kalau nan godang, 10 ribu. Tapi kalau nan ketek, yo 5 ribu nyo. Murahnyo leh, Om. Ayah Nana di pasa boli 50 ribu. Tu beda haragonyo nan di pasa jo nan diboli ka batang, nah. Baa dek nanyo harago durian ge, Nana, ka Om? Ado durian, Nana? Lai, Om, ko ha. Onde, Nana, Om ndak mamboli butiak durian doh, nah. Tapi kan iko durian juo, Om. Beda, Nana. Boli juo lah, Om. Nana ka boli mi ayam. Ah, baok se dek Nana putiak durian tu pulang. Ko ha, Om agiah untuak bali mi ayam ah. Lah. Makasih, Om Ijal. Harus balari deh mangaja namonyo ke mah. Kok tak tahu dulu urang beko nak bisa deh. Malah nyo ko, ha. Bunyinyo leh kareh. Pasti godang duriannyo. A yang ang cari, Han? Cari si pocong. Untuak a dek ang si pocong? Baa dek sondek nang den nanyo? Untuak ka den rondang. Mood Hendri ko soman jo langik kini ke, kadang-kadang elok, kadang-kadang buruak. Padahal den yang gadik, inyo yang kodok monggok. Baa dek si pocong yang barondang, Han? Ancak rondang dagiang ayam, dagiang jauh, kalau ndak kambiang. Nampak dek ko den mancari durian tu, Yati, ha. Lai dapek? Manuruik ko yang santiang je lah, Yati, kok nampak den manjinjiang durian dek ko, pasti dapek namonyo tu. Baa dek emosian bona ang ko, Hen? Banyak bona lah partanyaan si Yati ko. Dikeceknyo den ko wawancara korojo. Itu durian sia itu, Yati? Durian iko dapek dek den, ah. Itu durian den itu, Yati. Hah, bilo lah durian ang itu? Lah jaleh iko perbatasan tanah awak, ah. Masuak batang iko ka tanah den, tu durian den iko leh. Lomak jo muncuang Hendri ko mangecek, lah jaleh itu tanah den, dikeceknyo itu durian inyo. Cubo kau tengok pakai mato minus kau itu, eh. Dari situ sampai ka situ tanah den itu, Yati. Oi, itu tanah den itu, ha, tanah den itu, ha. Itu ya emang tanah kau, tapi durian tu tumbuah di tanah den, Yati. Durian iko jatuah di tanah den, berarti iko punyo den lah, jatuahnyo di tanah den, lah bedang. Sajak den lun lahia lai di awang-awang juo baru. Durian tu lah ado juo. Oh, kok ndak cayo tanyolah ka etek den, Tek Linda tu ha. Oh, durian tu lah tumbuah jadi tanah den. Oh, ndak sambarang isi poruik ko jo mangecek deh. Sia na ko mambuek aturan mode iko? Ang cubolah cium baunyo, baun bana iko ha, ado baun durian nan di siko. Yo, sadonyo durian tu samo baunyo, Yati. Yo, iko baun durian den ha. Ado bacaknyo Yati Gomez bagai siko, cubo ang bikon iko, ado bacaknyo Yati Gomez di siko nampak dek ang. Kok bisa kau mambaun durian iko, sanak eh? Sok yo bana baun kasiah Yati Gomez bana durian iko ke, sanak? Ndak kau ambiak durian den, durian den itu. Indak, dah, dah. Misi. Baa ang kucuan den lolok, Jal. Den barasian manonton konser Taylor Swift nan tu ah. Eh, mooh ni, den pikir uni kok sadang bertapa manuntut ilmu hitam jako tu. Lolok bakoruah den tu namonyo tu, Jal. Ang kecek lo den batapa-batapa. Iyo, bona takujuik den dek kalason Rizal ko ah. Tibo-tibo lansuang se inyo mananyo durian. Iyo ma, tau den baa bantuaknyo urang bertapa tu, dek ni. Bialah ni, beko pulang den tibo rumah, den cari di YouTube baa bantuak urang bertapa tu ni. Ndak paralu lo cari-cari model urang bertapa tu doh, Jal. Model iko caronyo ah. Ah, kan tau ni baa caro urang bertapa tu. Lah bara ilmu dapek dek ni ni. Eh, ni, ado penunggu durian ko ni. Lah banyak dek den dapek, Jal. Ah, iko contohnyo ciek ha. Penunggu-penunggu kecek ang, Jal. Lah jaleh den surang maunjun durian di siko nyo ang nyo ah. Den cako sanak eh, takuik den tu jatuah di impok durian, kironyo ko ni tarompah nisil den. Deh, barek balantiang den jo tarompah ni. Tulah ang jagoan jo harimau lah buluah nan sadang lolok tu, digigiknyo lah ang, Jal. Ko mangalang bok-bok garendong isi durian ko, Jal. Ketek lo isinyo nyo. Eh, den ka lah mintak maoh cako ni, eh. Iko ni, ha. Den ka mananyoan durian uni. Lai ka bajua durian ni. Jadi toke durian lo ang kini, Jal. Kan iyo tu sanak ah. Kini lah jadi toke durian lo si Rizal tu. Banyak nah karajo nan dikakoknyo. Untuak a dinyo pitih? Sia nan ka dicariannyo pitih dek Rizal? Deh, dek lai sadang musim lo nyo ni. Tu makonyo jadi toke durian lo den kini dek ni ah. Ah, karajo nan lun urang karajoan leh, Jal. Eh, nimbuah aia di kapalo bonda lo ni. Ma bisa aia kapalo bonda tu ang timbo ko tunto. Pambongi urang ko kalau banyak makan durian nyo sanak. Bisa lo awak darah tinggi dek durian ko eh. Deh, kalau ado sanak nan tahu, komen di bawah deh. Eh, janlah bongih-bongih juo ni. Musim durian ko nak ni, nampak dek den durian ni banyak babuah ha. Lai kuni jua durian ni. Yang bawah-bawah dangau ko bagai ah. Banyak nampak dek den ni ah. Eh, lai nyo, Jal. Ang cubolah caliak yang di balakang tu, yang di bawah-bawah ko bagai ah. Ang etong kali, ang agiah ka den nyo pitih kali, bitu ha. Eh, dih ni. Ah, lah den ituang nak ni. Jadi total durian uni tu 100 buah. Jadi untuk uni den agiah lah rogo 13.000 lah nak. Kalau dijumlahan totalnyo 1.300.000 ni. Serius ang, Jal? Iyo ni, tapi den sadang ndak megang piti cash, ka Dana sa den kirimnyo ni. Kalau mode iko taruih se, bisa den copek pai umroh kan? Rancak lo mah. Jadi, Jal, nomor den lah masih nan potang yo. Ah, di ni. Ah, tu lah takirim ni ah. Tapi duriannyo beko den japuik jo becak yo ni. Adi, Jal. Ah, den pai lu ni. Adi, elok-elok yo. Ini. Oh, ni Sil. Lai ado durian ni. Deh, barasian den kironyo, Jal. Mahnyo pitih den nan 1.300.000 tu, Jal. Deh, nak nio den, Jal. Durian unik. Lolak galeh dah, lolak. Lolak, ya. Lolak. Oke. Padang. Cut. Yo, kau heboh kau, ya? Kalau mau diikut taruih se. Bisa dicopek ku ubah kan. Ai, ko contohnyo ciek, ha. Cut. Dia nampak di nyindir nang kau, eh. Alah, nang kau. Tunggu lu. And action. Nak ko ambiak je durian den tu. Ulang lagi.